47 Ambassa Tipra Motha Block Committee ni President Premlal Molsom ni twidulmung kaham wngmani bagwi 10 Kholai Champawar ADC seat o kwplai wngwi mano. O achukthaio taklai Tipra Mothani wngwi batainai ADC election o. Amtwi kheno ADC election laimani yagulobo tabuk VC election o naharwi samung tanglai tongo 47 Ambassa Tipra Mothani bubagrani sengkrak wngya kheba Tipra Mothani adongrok. Tini kok tisalo haikheno 47 Ambassa Tipra Motha Block Committee ni bisingo kwlainai Baghmara VC ni bisingo khopjak Ward number 3 o tini BJP bodol yakarwi 40 family ni 43 voter tini Tipra Motha bodolni bana romlaikha. Borokno tini Tipra Motha bodolni bana rimani bisingtwi khlaiwi Tipra Motha bodolo lamsogwi naharkha 47 Ambassa Tipra Motha Block Committee ni Secretary Joseph Halam. Borokno tini lamsogwi naharmani pandao kok sana thangwi bo tini borok tani bagwi Tipra Mothano, Tipra Mothao phaikha, omorokno swbai sukrubwi sana thangwi bo sai khnarikha. Bubagrano VC election o vote rwui kwplai khlainani naharmungno twiwi, Ambassa bwkhastwi bisingo 47 Ambassa Tipra Mothani adongrok je khe samung tangwi tongo, omorokno chajagwino borok tini Tipra Motha bodolo BJP yakarwi phaikha hinwi sai khnarikha Tipra Motha Block Committee ni Secretary Joseph Halam. Tini date 14/6/2026 kaisa chikonsa joining program under Baghmara VC, 3 number ward, kaisa chikonsa joining panda. O pandao chwng tini chenglaikha 14 family ni 43 voters, bishes khlai BJP party yakarwi Tipra Motha party o tini Tipra Motha party ni bana romwi borok joining khlaikha. Main borokni uddesho ba naharmung khe tabuk borok joto saimankha chini bubagrani je ideology, chini thinangni je future ni je chini samung ba chini manthai borok bo saimankha. Thangnai TTAADC general election o borok BJP no vote rikha. Kintu taklai phainai VC election o chini Tipra Motha party ba bubagrani mungwi borok Tipra Motha party no borok vote rinai hinwi tini samai tanglaikha. Main borokni tai kaisa uddesho hwnkhe chini bishes khlai 10 nong Kulai Champahawar ni chini MDC sir, bini activities, bini je samung borok chajagwi belai chajak khainwi borok chwngno sahorkha. Omono chwngbo borokno hambai ma rio tei sir no bo chwng bishes khlai hambai chwng ma janogo. Aswk sawino chwng tini joining panda borokno chwng borom nakha. Hambai.